Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó taátagbe, azǎn 24gɔ́ ɔ́ gbe ɖo abɔxwísun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌, mɔ̌ ma xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Xomɛsin ɔ́ ka ná wá, mi ná mɔ ɖɔ jí gbɛtɔ́ ná ɖo fínɛ́, xɔ́ntɔn ná ɖo fínɛ́ bó ná xo hwǐhwɛ́ nú mi. Mɛ mitɔn ɖé ná ɖo fínɛ́ bó ná xo hwǐhwɛ́ nú mi, bɔ nǔ nylakan mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dín. Hwɛ mɛ e ka nyí Bélier bó ɖo gbe ce se wɛ din bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jló cóbɔ zǎn ná kú din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǐ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló ɖagbe tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú we ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖésú ɖo ɖiɖɔ wɛ jló azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tíin nú we bɔ ɖuɖéjí ná nyí hwɛ tɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbozu kanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló ɖagbe tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí mɛ ɖěbǔ ɖe a nǎ kpé égbé ɔ́, é kún ná nyí wǎn yíyí linlin mɛ tɔn, wǎn yíyí énɛ́ ɔ́ kún ná yi nukɔn ɖé cóbɔ mi ná mɛ ɖokpó ɖokpó ná sɔ́ ali tɔn ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔxixɔ, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ bɛ́ ɖó nǔɖé mɛ, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ nyinya nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ ɖɔ jló a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ nǔ ɖu. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló xomɛsin kpɛɖé ná tíin ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, amɔ̌ ní a ɖǒ suúlu ján wɛ ɔ́, a nǎ ɖó ɖuɖéjí ɖo fínɛ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló, mi mɛ gěgé ná tíin bó ná ba bó ná ɖo jlokoko, mi mɛ gěgé ná tíin bó ná ba bó ná byɔ́ gbe, alo bó ná ɖɔ xó ɖé nú asú mitɔn alo asi mitɔn có ná tɔn ǎ. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǎ kpé mɛɖé, bó ka ná ɖo lɛkan lɛkan dán wɛ. Ɖěe a nǎ ɖɔ xó nú mɛ ɔ́ gbɔn ɔ́, a nǎ ɖo linlin kpɔ́n ɛ káká bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí mɛ ɖagbe ɖé bɔ a ka ná jó dó bɔ é ná ɖidó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ɔ́ ɖɔ jló, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, hwɛ ní se mɛ e ɖo nǔ ɔ́ sín ali jí ɔ́ sín xó. Amɔ̌ è ma ɖɔ éeǒ, mɛ lě, xɔ́ntɔn ce lě, éeǒ, fofó ce lě, é ɖɔ má bló ɔ́, é kún nyɔ́ nú we ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mɛ ní nǔcikɔ ka wá, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná bló ɖó ali tɔn jí, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 44gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Hwɛ mɛ e ka nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ dandan mɛ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, fífá ná tíin ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Bɔ a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jló awǎjijɛ, nǔkíko ɔ́, é ná tíin ɖo mi tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɖiɖɔ jló wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní jó hwɛɖée dó, bónú xɛsi ɔ́ hwɛ ní jó dó. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ a nǎ mɔ mɛ ná nyí towe ɔ́. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ nǔxixɔ sín akpáxwé, akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, énɛ́ ɔ́ mi ka ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma nǔ e ma ɖó nǔɖé, má nyí nǔɖé ǎ, nǔ e ma sín besoin mi ma ɖó ǎ, mi ná yi bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ ɖě xomɛ ɖo tagba dó ná wɛ, alo hwɛ mɛ alin ɖé ɖo tagba dó ná wɛ ɔ́, alo nɛgbé ɖo tagba dó ná wɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è nǎ jó dó, a nǎ nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ ɖɔ jló mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bɔ mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ gěgé ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖagbe towe. Wěkwín a ka ná zán bɔ ta ɖagbe ná tíin nú we ɔ́, é wɛ nyí 76. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́, awǎjijɛ, nǔkíko sukpɔ́ nú mi ɖo égbé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ dandan mɛ ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn kpó hwɛ kpó ɔ́, kpɔ́ ninɔ mitɔn ka ná nyí ɖagbe nú we. Amɔ̌ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, nǎ flín we ɖɔ jí a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌ kpódó wǔhwíhwan kpó, má ma wǔhwíhwan ná wá nyí nǔ e ná dɔn tagba nú mi ɖo gbadanu din ɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló hwɛ mɛ e já nya akwɛ́ ɖé, hwɛ mɛ e já yi xɔ nǔɖé axɔ́ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma súsú tɔn ná vɛ́ wǔ nú we bɔ é ka ná nyí nǔ bó ná jɛ winnyá jí nú we. Mi mɛ e ka ɖo Lion nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló ɖagbe ná tíin nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó examen ɖé bó já passer, bónú è nǎ lɛ́ sɔ́ gǎn ɖó gǎn jí nú we alo è nǎ sɔ́ kan ɖó kan jí nú we ɖo azɔ̌ towe mɛ ɔ́, è ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ta ɖagbe tíin nú we ɖ'é mɛ bɔ a yi examen mɔ̌kɔtɔn alo test mɔ̌kɔtɔn, a nyí dǐndíntɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó fífá kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi, nǔkíko ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ e ka nyí Vierge lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé, ɖó akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́ wútu. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ó. Ní mǐ ka wá hwɛ mɛ e nyí Vierge ɔ́ gɔ́n ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ lɛ́ vɔ́ wlí bo nú hwɛɖée, bó wlí bo nú azɔ̌ towe, bó kpé nukún azɔ̌ towe wú. É nɔ ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí towe. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 52. Mi mɛ e nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí célibataire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bǐbló gbé, xó ɖěbǔ ɖé a ja ɖiɖɔ gbé, alǒ wǎn yí sín xó ɖěbǔ mɛ ɖě a ja byɔ́, hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có dó afɔ mɛ. Ní mǐ ka gosín fínɛ́ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ Saturne ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán towe ɔ́, a nǐ lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có bó zán. Má ma a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖo nǔ gěgé mɛ bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún ka ná nyí ɖagbe nú we ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Má ma afɔsisɛ xó ɖe nú we ɖo égbé, hǔn a ɖo escalier fán ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Má ma entorse xó ná ba jǒnɔ we ɖo égbé. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó gǎn towe lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ kpá we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bɔ hwɛ ɖésú ɔ́, nukɔnyiyi towe ɔ́, a nǎ jɛ tamɛ lin ɖ'é wú jí. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkéklě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, dandan mɛ ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mɛɖée gbe sise wɛ nɔ zɔ́n bɔ fífá nɔ nɔ hwɛndo mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán towe gěgé ná tíin bó ná byɔ́ wǎn yí sín akpáxwé. Ní mǐ ka wá mi mɛ bǐ xwíí sín akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó tomɛ yi ɖé, mi mɛ e nɔ sa nǔ, xɔ nǔ bó nɔ lɛ́ vɔ́ sa, ɖuɖéjí ná nyí mitɔn ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ ɖésú e nyí Scorpion ɖɔ jí ɖó nǔ jɛ kɔ ci nú we jí ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé. É nɔ ná zɔ́n bɔ a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ hlɔ̌nhlɔ́n bó ná lɛ́ vɔ́ bɛ́ azɔ̌ towe, bɔ azɔ̌ towe ná ɖó nukɔn yi nú we tawun. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 69. Mi mɛ nyí Sagittaire bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn gěgé ná tíin nyí ɖɔ jí ɖó mi ní bɛ́ agban bó jó asú mitɔn dó, mi ní bɛ́ agban bó jó asi mitɔn dó. É ka ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ka ná lɛ́ wá zɔ́n bɔ wǎn yí ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n mi tɛ́ntin tawun, bɔ nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ nyí mimɔtɔ́. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí célibataire ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ mɛ e ɖó nukún a ɖe, mɛ e ba a ɖe ɔ́, mɛ gěgé ná tíin bɔ nǔ towe ná jɛ yětɔn jí ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn ɖésú ɔ́, é ɖo ɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó nǔ e lɛ́n è ɖe, akwɛ́ e lɛ́n è ɖe, akwɛ́ e ɖó nukún è ɖe ɔ́, ɖě e ba bónú yá wǎ gbɔn ɔ́, é ná gbɔ hwenu tawun hwɛ̌ có ná wá, é ka si lɛ́ vɔ́ gɔn ma wá bǐ xwíí. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e jɛ kíkló jí, hwɛ mɛ e mɔ ɖɔ jí kíkló jɛ lanmɛ byɔ́ nú émí jí ɔ́, nǔ e mɛ ami sukpɔ́ ɖe hwɛ ní jó dó, nǔ e mɛ súkle sukpɔ́ ɖe hwɛ ní jó dó, bó ma yi kún wa ɖagbe nú we ó. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú we ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, a nǐ cí te ɖó hwɛɖée wú bó ma jó azɔ̌ towe dó. Tlala hwɛ mɛ e ba bó ná jɛ jlokoko, bɔ azɔ̌ ná nyí azɔ̌ hwɛ ɖésú tɔn ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí a ɖǒ ná lɛ́ vɔ́ cí te ɖó hwɛɖée wú tawun wɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, xomɛsin ɖěbǔ ɖe ɖo égbé ǎ. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá hwɛ mɛ e ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ma ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tíin nú we ɖo fínɛ́, bɔ linlin towe gěgé ɔ́, é ná nyí ɖɔ jí a nǐ mɔ asú bó da, alǒ a nǐ mɔ asi bó da cóbɔ xwe élɔ́ ní fó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ ní bó lɛ́ yi agbɔ̌n jí kpɛɖé. Planète e ylɔ́ Saturne, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná hun ali ɖagbe nú mɛ e nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ ɖuɖéjí ná nyí yětɔn. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Capricorne ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ná lɛ́ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, ta ɖagbe ná lɛ́ vɔ́ tíin nú we bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú azɔ̌ towe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mi ɖo nyɔ̌nu ɖagbe ba wɛ, mi ɖo asú ɖagbe ba wɛ. É ɖɔ jí hwɛ lɛ́ lɛ́ kɔ wá ayǐkúngban jí fí bó gbɔn dlɔ̌kú, bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí émí ná dó tagba kpɛɖé nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán mitɔn. Mais planète Jupiter ɔ́ ka ɖo fínɛ́, bó ɖɔ jí éyɛ́ ɔ́, émí ɖésú ɔ́, émí ná lɛ́ vɔ́ ná mi ɖagbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, hǔn akwɛ́ ɔ́ ná wá, è ma ka nyɔ́ bló ǎ, è nǎ zán gbɔ, É ɖɔ nú mì yɛ ɖe nɛ́, bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ma si kán wezun, hwɛ mɛ e ma si bló sport ǎ, hwɛ ní bó tɛ́nkpɔ́n bó ɖi zɔnlin kpɛɖé ɖo gbadanu din alǒ zǎnzǎn tɛɛn din, é ná wa ɖagbe nú we. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí mitɔn ɖó hwevɔ́ ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 35gɔ́ ɔ́, 35gɔ́ ɔ́ wɛ mi ná zán. Mi mɛ e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi, amɔ̌ mi ní nyɔ́ xó ɖɔ, xóɖiɖɔ mitɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá, xó ɖɔ gbɔ nú wegɔ́ mitɔn ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Hwɛ mɛ ka Poisson nyí wɛ bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó taɖagbe ná tíin nú we ɖo akpá énɛ́ xwé, bɔ a ka ná bló dɛ̌dɛ̌. É ní ma nyí ɖɔ dandan din ɔ́, mɛ lě mɔ lě tlóló din ɔ́, nǎ sɔ́ nyɛɖée jó ná bǐ xwíí ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́zínkan towe ɔ́, akwɛ́zínzán towe bǐ xwíí ná jɛ hǔngbé, bó ná jɛ gangbé bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ka ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo gbigbɔ mɛ bɔ mɛ gěgé ná tíin bɔ è tlɛ sixú dó azɔ̌wiwa towe ǎ, ɖó a ɖo azɔ̌ wa wɛ hwebǐ hwenu. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí nukɔn yiyi ka ná lɛ́ vɔ́ tíin nú we ɖo fínɛ́, ní linlin towe lɛ́ɛ a sɔ́ ɖó wiwa mɛ ɔ́, ɖagbe ná tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 67. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí, é ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.